Formal nang binuksan sa publiko kan gobyerno probinsyal kan Sorsogon ang pagbutwa kan nakaaging Miyerkules. Nangenot sa pagbubukas sin the Sorsogon Governor Edwin Buboy Hamor asin si Donsol Mayor Tudor D. Guzman. Presente man si Department of Tourism Regional Director Herbie Aguas. Sigun sa pamayo kan Donsol Tourism Office na si Bobby Gigantone, piglansar ninda ang pagbutwa huli tabutan ding season na o ini an bulan kung sain mas minabutwa o nagpapahiling ang mga butanding sa mga sakop nindang kadagatan na nagsisirbing atraksyon man sa saindang banwaan. Obheto man kan nasambit na mga inisyatibo na mai-improve asin masustain pa ang ecotourism experience sa Bicol. May project kasi po si Governor Buboy, naghatag po siya kumbaga livelihood project naman sa mga BIO, Botanic Interaction Officer and mga boat operators. Pinapinturahan ta po and then hinatagan ta mga uniforme, financial assistance, at ito yung mga fisher folk na nagmamanage kang activity. Now, pinturado na, magayunan na ang mga boat, and wala na rason na hindi pa officially i-open ang butanding kasi meron ang butanding. So, ibig po sabihin, na-turn over ta na formally kahapon, kaya yun ang ginibo na po na seremonya. Kasabay kay ni, piglansar man kan lokal na gobyerno ang kagandahan program na flagship initiative ni Governor Buboy. Sa lindong kan programa, total na 161 bangka ang pigpanao sa 42 na boat operator. Marami na pong butanding sa territorial water ng Donsol. Pwede nyo lang pong, kumbaga, ma-experience ang napaka-majestic na talaga pong magical na nandito po sa ating ngayong season na ito. So, samantalahin at pwede nyo na pong bisitahin, mag-local man, mag-domestic and international, na ang Donsol is handang-handa na sa ganito pong tourism activity. At sinisiguro ko po na lahat ng inyong kumbaga pagbisita ay magiging memorable kasi makikita niyo po ang ating gentle giant. Maraming salamat po. Celebrating marine diversity and strengthening eco-sustainability ang naging tema kan aktibidad. Pigkondusiran nasambit na paglansar sa Botanding Visitor Center sa Barangay Dangkalan, Donsol, Sorsogon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.